Hai guys, welcome back to my YouTube channel. So, kali ini aku mau unboxing barang yang udah aku pesen dari online shop. Ini tuh kayak case handphone, dan ini dia. Sebenarnya sih aku tuh beli, tapi berhubung yang beli itu kasih aku endorse, jadi yang satunya aku dapat endorse dan satunya aku beli. Jadi oke, langsung aja kita buka ya. Jadi cepatnya kayak gini. Tapi ini tuh datangnya itu lama banget. Gimana ya, nggak tahu tuh kenapa lama banget. Pinky. Ini aku pesennya dua. Jadi yang ini tuh yang endorse, yang warna pink ini, terus yang ini aku beli gitu. Ya, sukanya kan yang sedikit gitu. Jadi aku mau buka yang ini juga. Ini sama yang ini. Jadi kalau yang ini tuh udah dapat gantungannya sekalian. Yang ini baru juga, tapi tuh di sini kalau kalian bisa lihat tuh, yang ini tuh kotor, kayak kotor gimana gitu loh guys, nggak bersih, ada bekas tangannya. Ya kalau ini tuh fit aja gitu kan, bisa turun-turun kayak gini. Terus yang ini bisa kalian pasang di mana ya? Oh, ada lubangnya di sini kali. Kok susah? Susah guys pasangnya. Ini dapat ini sekalian. Ini tuh bahannya kayak keras gitu, kayak hardcase, tapi pinggirnya itu lentur. Ya kan? Oh, cute kan? Oke, next buat yang selanjutnya. Ini ya, aku tuh pesennya yang bulu-bulu. Jadi yang bulu-bulu itu kayak gini guys. Ikan lucu banget, ada kupingnya. Tapi bulunya itu kayak rontok tuh ya, dan ini tuh kayak nggak rapi gitu. Tapi bagus banget sih, ini lemnya bagus. Nih ya, ini kan bagus ini lemnya. Ini lucu ya. Jadi tuh ini lucu banget. Nanda ini tuh buat harganya ya murah banget sih guys. Kalau yang ini tuh harganya cuma berapa ya, 90.000 aja. Yang ini, yang bulu-bulu kelinci ini cute banget. Jadi imut buat pekan bagus. Terus kalau yang ini tuh harganya berapa ya? 65.000. Jadi kalau dua ini tuh, tapi aku beli cuma yang ini aja. Yang ini tuh dapat endorse, jadi ya
Tapi sayangnya itu pengirimannya itu lama banget. Aku udah pesen itu udah ada berapa ya, 2 mingguan, dan ini tuh baru datang kemarin. Dan itu udah aku tunggu-tunggu banget, nggak datang-datang. Ya tapi nggak apa-apa lah, nggak mengecewakan kok, hasilnya bagus. Nanti aku itu ya Instagramnya aku kasih di bio-nya. So thank you buat kalian yang udah tonton video aku. Kalian jangan lupa like, komen, dan subscribe video aku ya.